pa 7 October mankhani imene yatikhudza kwambiri nkhani imene inachitika pa 5 October imene Honorable Chikwanje anali ku Eastern Region kulimbikitsa chipani cha DPP. So nkhani itaitenga pa official page ya Democratic Progressive Party DPP ikunena kuti Honorable Chikwanje strengthen DPP unity in the Eastern Region ahead of 2025 elections. Honorable Daud Chikwanje, the Democratic Progressive Party regional governor for the Eastern Region and the Member of Parliament for Machinga Central, meet with DPP members in Jari Vumba district on 5 October 2024. They are saying this meeting is part of the efforts to strengthen the party in the region. In his remarks, Chikwanje assured the DPP members that he would win the 2025 elections under the leadership of Professor Asa Peter Mutharika. He emphasized the importance of loyalty and urged everyone to support Mutharika, the party's candidate. Chikwanje also visited Machinga in Nespo and Malindi in October 4, where he met with the local DPP structures. His commitment to the party's success has made him recognized leader in the region. Tukaona ndi Chikwanje ngati tingakwanitse kukumbukira bwino ndi mkulu wina wake uja anachuka pakatipa kunena kuti aliyense amene angavale makaka achipani cha NCP ku Eastern Region autchedwe. Komaza unjezano chifukwa cha ulamuliro wa uchisiru. Ulamuliro wa ugalu umene ulipo wa MCP ndi umene upangisa kuti anthu azikuzunzika. Ndiye lero mumpeza wina kuti wavala nkhope ya Congress pantima omvese chisoni kwambiri. Anthu amene ndiwo ngumangu awo chacha chifanda satana. Kale kusana makuno kunali anyamata ovuta achina awali. Awali kulibe. Alipo. Saka na lola zimene zokuchitika zimene. Ano aisha disukule maliro lio. Sisi kana teka. Kodi sana mauja watratu basi paka kumapeza mtu azisokoleza muno. Tiye ni diambeni kuluma. Atu tukuvutika ina ni democracy koma yonda amene atibweresera mavuto. So bandi kama pita misongano yao ngati ife tukusangala ni mavuto amene tukumana nawo. Boma limapangidwa ndi kuvota. Amene ali ndi cholembesera ndi ndani apa? Anachuka kwambiri Chikwanje. Ndi monga ife mbali athu kwambiri sitiitenga gawo fast magaza sokuondera chipani chidachi chiyonse kupasirani nkhani yawo monga mmene sitifuna tione kuti ambalawi akamba zotani in the comment section. So wona wawene pacha Chikwanje ndi mamemba a DPP atayimika chala mmamba. So uyu ndi mbaliyo akatuluka nyumba sabwerera mene watikchinala munthu akuti timu za ufiti ndipa ake DPP amenewo ndi amaliyo akatuluka nyumba sabwerera makanizwa wawo amenewo amaliyo akatuluka nyumba sabwerera. Ndi then tikumadzaona apa papo pali Chipiliro Carlson akuti iniwe mwabwera pigi tizabwiza bolosha zachita chisoni amene wa Chipiliro auti aushadira kuti azabwiza ndi tikamasika musimu wonda Joseph Shawa kuti bwanji
sana ningenso kuti tiziochana kuti uli ndomweneho sana kampeso zoochana zija. So apa tikumadzaonaso Beatrice Panda akutiputatu akuzaika timaimbocho tawo ta blue. De tikuzaona Francis Story akuti kodi ndi achawa anali akuti anthu awa andifera bwana andifere bwana achikwanjewa ati ndi amene anali acha. Tiliso ndi kaklipikena kamene achikwanje anali pamaso pa president ndakuti anthu zikuoneka kuti awafera chifukwa cha njala. Bwana chonde, bwana chonde. Bwana ndwandifera bwana. Bwana ndilibe mtengo uliwosokera bwana. Bwana wempi ukanakhala wovuta mene ndikumvera kupweteka ine. Bwana bweza anthu asakulowa. Bwana chonde. Inyo ndiwomalizira mene mukuyang'ana azangozizi tisegulire ni madi make atu chonde. Bwana chonde tisegulire ni madi make atu tikalephera pa inu palibe sokolowera kwina kulikonse. Mawu m'Baibulo akunena kuti othandizana satsutsana nafe. Bwana tithandizeni. Bwana tithandizeni. Aidi asikuti yakuti huyu ndi katundu umanga ndi mawaya amenewo ndi aidi asikuti ya mankhani yake ndiyoti achikwanje anapita ku Eastern Region ukalindikisa chipande kumeneko ndi anakakumana ndi mamembala pa grassroots level yata ndi mada Iki Black akuti kumbapo yankhula kwanu ngati simudaluwe kumula skulu amenewo ndi kamada Iki Black. Ndi tukuzaona swapo amotuli akuti usatupa MCP dimbiri yawi samaka ati MCP dimbiri yawi samaka yende tukuzaona veni pacha mieri mbili wangoika timeimwe chutake tamuoto chuncho ya ndi kuti dali tsungaya kuti boma kusaika kamwecho kake karukuono chuncho utapindika wamasozi yabwino ndithu. Yeah, but tuzaona so uloidi ponderani akuti once again we don't have time to waste. It's only way to go. Yeah. Look akuti DPP always in my veins. Take a second and take a secabo. And kabo. Ati great sekabo. Abuti ani sunki kabo. Abuti ani kanti kabo. Bomba. Amene wandi afaruku. Tetu zaona so apa chesi chiumi abuti chipani inchi dima chikuonda kwambiri. Ndi apo tuzaona imeke abuti mbambade chipani chafunko. Ya. Chinasa utose afuka. Ndi pajao nchikanga kuti unite violence koma unite sagatika fusuyonjo tempo zabwera violence koma then zabwera cha Ibrahim Ali akuti uyu ndi dulo atwaodoya tikuzaona amalizira kuti we love you ndithuli tuma nkhani yake yonse inalioti chikwanje anapita ku Eastern Region kukalindikitsa chipani cha DPP kuti mukhale umodzi. Ya tunanga inu comment yanu ndikuti anthu pankhani imene